Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun realiza formasaun polítika ASEAN ba jornalista sira husi instituisaun públika no privada, na'in ba média, rádiu komunidade, asosiasaun jornalista, sentru informasaun suku, Konsellu Imprensa no sosiedade sivíl, parseiru SECOMS no entidade relevante seluk. Formasaun polítika ASEAN ba jornalista sira husi instituisaun públika no privada, na'in ba média, rádiu komunidade, asosiasaun jornalista, sentru informasaun suku, Konsellu Imprensa no sosiedade sivíl ho parseiru SECOMS ne'e hala'o iha Novo Turismo, kuarta ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias hateten, bainhira Timor tama ba membru ASEAN, líder sira kompromete katak sei tama iha tinan 2025. No iha tinan rua liubá kotuk, Timor-Leste sai ona membru observadór. Membru ezekutivu ne'e hateten nonu governu iha nia polítika ba área komunikasaun hatuur oinsá prepara infraestrutura média nian, hanesan iha televizaun, rádiu, jornál, ho avansu dijitál plataforma hotu ne'ebé bele kompete. Guilhermina Franco, STL News.